Hola amigos, Carlos aquí de Let Me Fix It. ¿Quieren ver cómo queda este teléfono así de bonito? Pues miren, para empezar primero tenemos que meterlo a la máquina láser y aquí te voy a mostrar paso a paso de cómo realizamos una reparación de iPhone 11 Pro. Quédate hasta el final para que veas el proceso completo y cómo lo dejamos así como te lo enseñamos desde el principio. También amigos, si se preguntan cuánto es lo que costó esta reparación, bueno, depende del cliente si quiere pagar por la pantalla que es de mejor calidad. Sí sale un poquito caro, pero si vas a pagar por la pantalla más económica, que son dos diferentes, es Incel y es OLED. La Incel es más gruesa que la OLED y la OLED es mucho más mejor calidad a la hora de cómo se toca, cómo sienta en el frame del teléfono, porque es mucho más delgada, queda más parecida a la original e incluso podemos trasplantar el chip original de la pantalla. Si todavía tienes la pantalla original, podemos trasplantar el chip de Apple a la nueva pantalla para que se quede sin ningún mensaje de error. Automáticamente parece que ni siquiera le hicimos nada. Esa es la mejor opción que nosotros les recomendamos, pero hay veces clientes no tienen tanto como para gastar o simplemente no quieren gastar tanto en este teléfono. Bueno, fue al ser el caso, tenemos la opción de hacerlo en Incel, y la Incel, por ejemplo, en este caso de este cliente, le está saliendo como en 120 la reparación por los dos lados. Entonces, las piezas de la parte de atrás no son tan caras, nosotros no cobramos tanto por la mano de obra y nos queda muy buen margen de ganancia, pero también en la Incel lo que estamos haciendo es que le estamos poniendo la pantalla de menor calidad. Se le está advirtiendo al cliente que va a funcionar, pero que tiene que tener mucho más cuidado de no sentarse en él
o de no maltratar mucho el teléfono, porque una caída, algo pudiera ser lo que se le detenga de nuevo la pantalla. Mucho más fácil porque está un poquito más arriba de lo normal. Bueno, habiendo advertido al cliente, la reparación se puede hacer. Claro que sí, quedan muy bien, funcionan, todo bien. Pero les digo, siempre les recomendamos que pongan OLEDs o originales, pero si son, pues son mucho más caras. Aquí ya casi vamos a terminar y los voy a dejar otra vez para que vean el proceso más tranquilamente. Solo quería darles algunos de los precios para que tengan una idea más o menos de qué es lo que nosotros ofrecemos aquí en Let Me Fix It. Bueno amigos, espero no aburrirlos mucho. Lo que estábamos haciendo aquí era chequear, inspeccionar, analizar bien que no haya ningún vidrio pequeño, alguno de los vidrios que quedan en las orillas, porque eso evita que el vidrio que vamos a poner nuevo asiente bien. Entonces tenemos que revisar bien, porque los vidrios, acuérdense que a veces son transparentes o el pegamento es transparente, y hay que ver que no haya quedado residuos, que no haya quedado vidrios, que no haya quedado nada que evite que el vidrio siente bien, el nuevo siente bien donde debe de ir. Entonces estamos haciendo algunas pruebas antes de pegarlo para evitar ese tipo de situaciones, o dejar algún vidrio atrás que pueda quebrar la pieza nueva también, porque recuerden que el nuevo es vidrio también. Entonces no podemos dejar nada detrás, no podemos dejar nada a la suerte, o tenemos que inspeccionar todo perfectamente. Entonces, ya que sabemos que todo está bien, lo que vamos a proceder a hacer es volver a inspeccionar otra vez y otra vez y otra vez hasta que ya estamos seguros. Vamos a poner el pegamento, vamos a poner la tapadera, pero si pones la tapadera sobrepuesta, es una muy buena opción para que sepas que todo está bien, que no vas a tener ningún problema a la hora de pegarlo o a la hora de entregárselo al cliente.
Y para los que han llegado hasta aquí, hasta este video, si es que vieron todo el video completo, quiero que cuando vuelvan aquí a mi tienda Let Me Fix It, recuérdenme o díganme que vieron mi video completo y que vieron esta promoción. El vidrio templado va a ser totalmente gratis a la hora de alguna reparación. Se los vamos a incluir sin ningún costo extra. Solamente díganme que vieron mi video y que vieron el mensaje que les dejé ahí. Entonces cuando vengan, díganme para que tengan su vidrio templado a la hora que hagan alguna compra. Bueno amigos, los voy a dejar. Este video ya casi se termina. Espero que los haya entretenido más que sea un poco, no haberlos aburrido mucho. Y gracias por haber visto este video. Espero hacerles un poco más de videos más adelante. Esto es solo algo de lo que hacemos aquí. A veces no tengo tiempo de grabar, pero cuando pueda vamos a tratar de hacerlo más constante para que tengan ahí material y vean qué es más o menos lo que hacemos aquí en Let Me Fix It. Si necesitan una reparación puede llamarnos al 623-219-9303. Estamos localizados en el 5720 West Camelback en Glendale, Arizona. También puede hacernos envíos por paquetería si no está aquí en Arizona, y nosotros se los podemos reenviar gratis para ustedes otra vez. Solo paguen el envío hacia aquí y nosotros lo enviamos gratis y ya vamos a saber su dirección a la hora de que lleguen.